Bien, yo soy Lonco de la comunidad Domingo Reín. Aquí estamos en el salto, como lo llamamos, con Clen Clen. Esto tiene una biodiversidad de remedios. Antiguamente los peces, que ahora ya no hay, y hoy en día quieren hacer una abasto de agua y quieren matar a este Clen Clen. Pero nosotros queremos en estos momentos defender al Clen Clen, que no se haga este proyecto. En este momento estamos viendo diversidad de remedios. Quienes nuestros antepasados buscaron y están buscando todavía, y que se está extinguiendo, se está terminando. Entonces esto molesta y va a echar a perder la salud de todas las personas que viven alrededor. Venga, pues. De muy pequeña recorría todas estas cosas, porque yo soy nacida aquí para el otro ladito nomás. Entonces, y al verlo ahora, todo pelado, hacen fuego, pusieron un rochero que no se puede hacer fuego ahí mismo, y están matando todo. Todo lo que es la buena naturaleza, había AIMPE antes, me acuerdo. Ahora no hay, el hecho. ¿Desaparecieron esas plantas? Todo está seco. Había la buena, había un lauel muy nombrado que se llama Curaco, la buena, o sea, sí, sí, ya para qué fue. Ah, sí, Ñehuelay. Recuramos un tramquivei, co. Pero la Ñehuelay, po. Ñehuelay Curaco. Ñehuelay Curaco, se termina el agua, se termina todo, porque eso es lo que está pasando. Porque esta plantación chupa mucha agua, eucalipto, todo esto, y limpiaron los huincas, limpiaron todo. Y más encima le llegaron los fuegos, los menocos, por eso se secaron todos. No hay remedio, no hay canelo, no hay. Nosotros tenemos que viajar afuera para poder buscar un poco de canelo. Porque aquí ahora no hay. Hay puras estas cosas de plantación. Sí. Remedios que son muy importantes, porque la verdad que sin remedio una médica o un machi no hace nada. Así que esa es la pena que da al ver todo esto. Ella es una machi, sí. Así que eso también, ojalá Dios quiera que se recuperara todo, y ya una vez por todas que algo que se recupere siquiera. Sí, pues, el agua, porque el agua es muy importante para todo. Porque el Chayén trae bien poca agua, no está como antes. Niego la hipo, mamita. Pichín, córrele.